Ita, taddan na talgad at trabaho yo anak ko. Mabalin yun ti mga asawa kan makiasawa. Nay mapmapanan ti tawon. Apay, awan pa'y kaayan ayat yu aya, Same, Rosa. Ay, awan pa'y kanyak nanang. Awan mo't la kanyak nanang. Awan pa iti panunot ko na itabanag. Uray siyak nanang. Jak pa'y nakasagana ang makiin na yat. Kan may sa. Kaslawan mo't makitak ang matino a lalaki kadagiti agar-aram kanyak. No kasta, adagar aram kun ka, Rosa. Adua, ngam awan nga rod makitak alimpyo kadakwada. No saan nga artek, sugador. No saan mo't, istambay. At dapat ti agar-aram kanyak agtatakaw ah. Ay, awan oray may sa alimpyo aya. Awan nga rod. At damot ti awan bisyo ng agar-aram angam, chismoso mat. Nalabid unay. Manmanumot ti kasdya lalaki. Sao, makarengreng. Uray lagparparasyak di katay nang agsasaunok wa. Iso dinispat sarkon na. Ay, ala urayom nga road, tapatsik nga dan tulat talimpyo nga agdaton keng kaanak ko. Kat sika nga ay Same, awan pa'y ar-armaw. Awan mo't mayat amaaram nanang. Nagado ababalasang dito'y lugar tayo. Awan kurso na kadakwada. Malang nga road, urayan nyo no kaano adumtang dagiti para kada kayo. Tanarigat mo't no mailawan kayo iti awan kaus-uskan na atao. Kat sapay ko ma, tapada yung matla a profesional ti maasawa yun to. Makapadanag mo dagiti anak tabantur lakay. Manot tawundan, ngem awan pailat asawa da. San pa'y siguro adimteng dagitay na ikari para kadakwada. Mabaakan dan samot. Di mo adda puliyo abaak lakay. Talaw ti kakabsat mo abaak. Wan bebang, managbabain ngamin dagiti kakabsat ko alalaki. Siyak lang tinakaasawa kadakwada. Naimbaga, ta inaramnak ini. Tano saan, may saak mo't ang nabaakan. Nagalas mo't ti kasta nga ibagbagamon. Anyat kayat mo apagparangan, pinikot ka, kasta kaday. Awanim magbagak apinikot nak. Inaramnak ko nak. Kat inaklon ka may. Tima ko na api ko, katay pinilit mo. Sanak mo't apinilit. Ta naginayat tamad adwa. Nagalas nga minti kasta asaom. Uray pod no nga inaram ka. Di mo matsang kabalikas takababain. Ala, sorry nga rudan bakit? Sorry iti na ibagak. Tanangam ti panagsasaom no maminsan, ta makapasakit kay tirek na. Mala, wanan. Sorry nga rudan, wan. Marisileng, asino jay kadwa ni Hildo nga anak mo asim mangpag. Limabas da ngamin ijay balay iti kalman ka. Napintas mo't babae. Ay na, tay may kapat nga asawa na maribibang. Ando kasta, sabali man ng ti asawa nan. Wan maray, kanay masikog manan. Ay, talon ti putot dya anak ko apasig nga inauna. Takasanaw, agduduma ti ina dagiti putot na. Sa ita masikog manan dya may kapat anubya na. May kapat tumanan ang apo kumiday jay. Babaero day jay nga anak ko. Dilagnak-nakam. Kat saan na bali Basta saan na paggigiddanon dagiti babae na. Saan mo't kitde nga may na agsusuka ti babae na. Mangikasar ko mga minon iti agbalin nga asawa na tapno agtalnan. Wen ko mga raod nga awang magpao ta karelasyon na. No nagsinadan iti nobya na, adaman kasukat naan. Kat bareng maudin aday jay anubyan na. Wen ko mga raw tanay, maiwarasan ti pulina. Umado ti suportaran na. Kat naimbagan ka amaray, tadan apukom. Ngumsyak ngay, awan pa'y uray maisa. Anyat ko nagiti anak mo ngay, ape adida pa'y lamaki asawa nga men. Awan mo nga rod mapili da apakiin na yataan. Mamangan mo't no napili da unay. Saan mo't ti kunak? Ngumjak man am mo. Awan pa'y mo't.
Ay, madanaga na nga ron, Maray. Mapmapanan ti tawon. Ngem awan pailat kaayan ayat da. Sapay arapaap mikin nila kay ko ti maaddaan iti adu nga apo ko. Wana ko mamare tanay, dwala ang tanak yaw. Iso bumawi kayo kumaitapo kaw. Sana kas kada kami kan nila kay. Nagadutan nak may. Sa nagadumanan tapo ko may. Imadon ti puli may. Mayat kit di ati kasta, Mare. Kasta kumamot kada kami. Ngem awan pa'y mo't. Di pa'y mga asawa kan makiasawa dagiti anak me. Ay, idandanagak ida. Nang runa jay babae nga anak ko. Amangan no saan ton ama ka anak no makiasawa. Tanay, mapanon ti tawon. Anyat pong panunutam, bibang bakal. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Ar-ara paapag nga road nga adda kumamot ubing agtataray dito'y paraangan tayo. Kaya't kung ti maaddaan iti apo ko, klakay. Ay, talagan samot adita maparaburan iti apo ko. Ay urayan ta ang mga asawa ng iti anak ta. Kaanon tupay ngay, awan samot balakdan. Nanang, tatang, mapan kami nagtrabaho kini Manong. Mapan kami, nanang, tatang. Ala, agan-anad kayo, anak ko. Ay, nanang, umadaninti ka sa ngayon. Anyat kayat yung regalo? Ay na, may salaang ti kayat ko a regalo. Tay nabayagan nga ibagbagak kada kayo. Apo ko, kayat ko ti maaddaan iti apo ko. Uray saggay sakay la iti anak, mayatun. Ngam numanay nayunan nyo, ay kat pagbalin ninyo asag tatalo kayo, may mayat manun. Ala ni nanang, agarapaap manan. Malawan, dumteng to kadidayta. Kano ngay? Inton madahanon Tasano nga tala ituin, tatang. May destino kay ti sabali a lugar. Siyak mati baon na iti sabali a branch ti kumpanya may. Kastaya, kahit ada pag naadam ijay. Ada magkindi libre ti pag naada kijay. Iso na laang, tamaya dayo akada kayo. Huwag nga raw, maikawa kami lakid di iti inayaw. Ngam ti pangayata, no may destino kijay, maitalo ak iti posisyon ko tatang, kat ngumato ti suldo. Ay adaking ka na ita barok. Sa bagay, baro ka. Awan asawa ken anak mo ang mapanawam ditaw Da kami la dadakkel mo ken jay kabsat mo. Un nga ro tatang, no da kayo ti damagag, palubusan da ka di nga umadayo, tatang. Ranya ti desisyon mo. Isu ti masuraw, anak ko. No kasta, pati si Karusa, maidistino kamot iti sabali a lugar a pagtrabahuan. Uwan nga ron nanang. Unay mo't apan nakairanrananan. Tanaggidan kayo pa'y iti kabsat mo ang maidistino iti sabali a lugar. Ay, uwan nga ron Ay, awan maikawa kayo. Naggidan kami nga umadayo kan ni Manong. No siya kawan problema. Kan oray di amayaw. Paspasurot mo't laday chay. Mayat kit di tabarang iti yaadayuyo. Makasarak kayon iti pakiasawaan niyaw. Da kayo mo't. Ising-singit yung latangay bagbaga ta. Magagaranak nga ruden ang maaddaan iti apo ko kanak ko. Iso ano adda na saya at alalaki nga agaram kan ka iti papanam. Aklunum ki din, tapno makaasawa kan. Kat maaddaan kamin tumutin iti apo ko kinitatang yo. Kadwan yun to ti aganak tapno adon to ti agbalin nga apo ko may. Uray sa nga pulaw, mabalin! Marisilang, adamo nakitak akadwan ni malunga anak mo iti agsapa. Limabas da ijay balay. Inigaman na mo taybag ni Malo. Aywan, asawa naman nanday jay, Mare. Ha? No kasta, nakiasawa man na ijay babaeng anak mo.
Wen, Mare. Kabalbalo na lang hindi na panatawan ngam nakiasawa manan. Di mo namin doon na balo di anak mo. Wala, ngam basta mabalaw makasapul maadago si asawa na. Kanay masikog manan. May katlunton nga anak na dayjay. Manayunan manan dagiti nagadunga po kumay. Ay, imbag man, Maray. Kasta kumamot kada kami. Arapaap mi ngaming ti maadaan iti ado nga apo ko. Ay, nasubraan sa ngarudan kada kamay, ta anak mga anak dagiti anak may. Ay, na, mayat kit di ati kasta kumare. Ngam dagi jay anak ko ngay. Ay, manut tawundan. Ngam awan pailat kayan ayat da. Apay ngay. Amangan mo't no napili dalaunay. Saan mo't, Maray? Ngam jak man ammo no apay. Hello Manong, kumusta? Nasayat mo, Rosa. Si Kangay, kumusta mo dito lugar ngayon mo? Nasaya at mata Manong. Kaano ka nga gawid? Plano nga rin agawid into no may abulan, into holiday. Ay, uray siyak Manong. Ngam, adda kadwak nga gawid. Ha? Sino? Kayan ayat ko Manong. Ha? Lukasa? Adamatin kayo ng ayat mo, Rosa. Addan Manong. Si Kangay. Adda kadimutin na sirpat mo dito lugar anak kay Distinwam. Adamatin na ading. Kahit nagaruti sumurot ka niya, into nagawid ah. Yung kasla alanganin akpay amang ikuyog kinkwana. Kayawid mo ate amamom kadananang kantatang. Ay na, sigurado maragsakan dan umamon da nga adan kaya nayat mo. Angam siyak. Diyak mo no maragsakan daw no saan. Ha? Apa Rosa? Basta. Mabaina ka mabutengak. Diyak maawatan tiriknak. Kan agdwa-dwa akmet laang na ikuyog kong agawid no saan. Panunutak pa yan na imbag Manong. Ha? Bakit? Umuawag na kita anak ta dito group chat tayo. Kutsong bata mun ah. Hello, anak ko. Hello Nanang! Kumusta? Tatang! Kumusta kayo, nanang, tatang? Ay, nasaya at lata ah. Da kayo ngay, kaano ti awid jaw. Agawid kami kini Manong indon holiday. Talong aldaw ti masungad na holiday kat. Ada ko makanuami nga gawid. Ngam amangan no agunget kayo, nanang, tatang. Ah, asino ti kadwayo? Apay ko mga agunget kami ngay. Nang, adan kayan ayat mi kini Manong sami. Ha? Agpaiso samay. Wala na. Kinuray ni Rosa. At damutin kayan ayat na. Ay na, ay nagsayaatan. Ay na, kamaudyanan na. Makamanugang kami mulaangan iti amayo. Ay na. Kay, ikuyog yung ida ang agawid, anak ko. No kasta, okay lang kada kayo ni Kuyog Miida? Ay katuan ah. Ay na, magagaran kami ang makaamam mo kadagiti agbalin ang manugang me. Agawaan nyo ti agawid, anak ko. Nay. Nalagita yung sangpan mo baka balay sa mo ti aso uno pusa. Si kamot, karib ti ubing dagitoy. Ano ang nagita? Usaran to dagiti apo ko ta. Saggay sa dasami kan Rosa iti daytoy. Usaran to dagiti anak da. Ha? Ay, saan pa yan ang asawa nagita anak ka? Ket addan kaayan ayat da. Anya ti sumaruno dita. Siyempre, agkasarda. Kalpasan na, aganakdan. O, di addan to na po ko ta. Ay na. Singin to kumakit di at ipas nga ida. Tapno maigulpe. Uray triplets no iso. Ay na bakit sinakbayan mo launa yung tipasawak. Advance ka launa ngagpampanunaw. Ket di tanto mo la titurong na. Mala, tulungan nak ngagdalos dito'y balay. Tapno saan anak kababain kadagiti agbalin a manugang ta. Naimbag nga oras mo, Marisileng. Umayak man.
Nay, si ka magayam, Mari Bebang. Sumrot ka, ha? Nagyaman maray. Imaya, tao may kukumadamagan, nuad da naglumaan dagiti apo kum abado idi maladaga da paylaeng. Ha? Apay, pangusaram, Mari. Ay, kwa. Usaran to kumada giti agbalin nga apo ko. At dangaminon kaayan ayat dagiti anak ko, maray. Aya! Ay ka, nasayaat nga rodano kasta, Maray. Kahit agkasardan, masikugan na yan ni Rosa. Saan pa'y matkit di, maray? Ngum umadanin. Iso ano adda tay damdamagag. Ibargin mon kanyak, tamakalakaak. Nangina nga may nugumatangak iti brand nyo. Ay, adu ati ba, do ti maladaga nga iduldulin ko. Ipadawat kong dagijay kang kamaray. Agpay sumaray. Ay na, thank you nga rod. Mabitla nga, tayrwar kaw. Dagito'y pay. Ala mamin dagito yan. Tawan mangusar ka dagitan. Ay na, nagadumo dagito'y abado ti maladagan, maray. Wala, nagado nga po ko ka nangusar ka dagita. Ngamkas la barbaro pay laang dagita. Wun nga rod, nagpipintas pa'y mo. Mabit nga min na dumakkel ti ubingitan, Mare. Iso ang nadakkel ang dadagos. Ala mamin dagitan. Ayan da kanon ngay. Paumaidan bakal. Wun, on the way da kanon. Nagkukuyog da kano nga upat. At da kano inarkilada at tricycle ijay ili. Iso tinagluganan da nga agawid dito, Kat, paumaidan. Wun nga rod, asidag da pa'y ki di siguron Ano nagsardo nga tricycle iti batog? Ay iso dalaki di dakitan. Umay ka, taintasabten idan lakay, darasem. Nanang, tatang, iso ni Salvadora, nobyak. Iso mo tinobyok nang, tan, ni Jovito. Naimbag nga oras yun, nana, tata, agmanuak. Agmanok mat, nana, tata. Sami, Rosa, apay nga. Agparbang ka bakit? Agparbang ka. Nasaya at ba't nakapasya kayo dito yung lugar may Jovito, Salvadora. Dandan di na kayat nga ikuyog ni Rosa, tata. Ngam impilit ko ti simurot. Oray siya nga ron. Di na ko maikuyog nga agawid din sa amin. Ngam inay ayok. Dito kayo pa'y laeng huwet. Tain kang pa'y mangisagana iti merienda. Anyamot ti kastangar aramidin yun sa amin. Rosa, nakinubyo kayo, kasjay pa'y. Nang, ay ayatak ni Jovito. Ay ayatak mo ni Salvadora, nanang. Ay nadya ka mukha na kayo. Pagawidin yun dagijay at tao. Kasano nga rod ang maadaan kami iti apo ko no kasta. Nalakamot la ti remedyo dahi tananang. Mangampun kaminto iti ibilang mga anak Kat isuntong tagbalin nga apo ko yo. Uray da kami, nanang. Kasta ti plano mi kan ni Jovito. Saan ang mabaleng? Jak kayat nukunak, jak kayat. Bakit? Anya ka ka di? May surum ayat ti puso na gitaan lakta. Anya mabalin mo no isudat ti kayat da. Di mo konsintyan dagiti anak mo si Kabantor. Mangibabain kayo. Nanang, mawatan da kami kumamat, No kayat yaw, agsinukat kayo laungan iti nubyo kun nubya. Mabalbalin pa'y. Anya, Ni Salvadora lang ti love ko, nanang. oray siyak mata. Awan to ti pang isukatak ni Jovito. Isu lang tay ayatak. Nasingputmut ni Jovito. Ay, jak ambo ka na kayo. Nasakit ti ulok ka na kayo. Pimanaw mo't lang nagitan nakta. Imbes sa talong aldaw na dito'y balay. Kasta mga minti pakpakitang patakwada ba kay? Napayakas jay lakay. Nagpadaan na laki di mo taon tinakirelasyon iti lakyon kun ba yun. Nagtulag da nga ta akas jay ti pakirelasyonan da.
Nairan-ranala siguro mo da. Nagmaditirik naklakay. Kasanong arod amaadaan tayo tiyado nga po ko. No saan damot ang makaanak kan makaputot. Ayawanan. Saan sa talaga matungpal ti tartari gagayak amaadaan iti apo ko. Anyat amom. Pamakan magbalo tumilaeng ti panunot da. Basta di mo gurang-guraan dagiti anak ta. Bakit? Magbagam lang ka. Ngam di mo ung-ungtan kin gurang-guraan ida. Ta amangan numasae tirik nada. Isubli ko undag ito'y dinawat ko kang kaabado ti maladaga. Mari siling. Nay, apay nga Maray. Saan mo la mausar na kita, Mare? Sayang no nakatambak laang ijay balay. Apay ngay, gapo ka dita tumboy kan bakla ti kayan ayat dagiti anak yo, Maray. Amo mo lagayam, ngamdamagam pa'y laang mo. Sige, mapana kong agyaman aklaangan, Mare. Nabayagan asaan anagaw-awid kan imaw-awag dagiti anak ta. Kumusta da nga tamot den lakay? Wan nga raw. Gimura dan sama kadatan. Ay, isuda pa'y lang ata kadagiti kaayan ayat dala kay. Diya ka mo bakit? Ha? Ada tricycle ang nagsardeng iti batog lakay. Bakit? Aguray ka. Dasama ka ni Rosa Jalimsag. At dadagit anak tabakit. Ha? Upat naman. Kadwada nga tamanan dagiti nubyo kun nubya da. Abakla kun tumboy. Tatang. Isu ni Jemina. Nubyak. Ha? Agpaisaw anak ko? Naimbag nga oras yun, Nana. Tata. Ay, kastamot kang kabalasan ko. Ay, masikog mo't to'y nubya manak ko. Una nang. Tulagan tayon ti panagkasarme. Nang, tatang, isumot ni Gary, nobyo. Aguray ka, Rosa. Kasladakkel ta tiyan mo Masikugak mo, tatang. Agpatabulan ng tisikog ko. Ay na, agpaiso ka di dagito'y amakit-kita. Saan atag taga-inop laang? Tulagan tayo matanti kasarmi ka ni Gary. Ngamin, masikuga kon. Ay na, pinaragsak dak iti kastauna yan nako. Ay won, sige, tulagan tayon ti kasaryaw. Ay na, kamaudyanan na, naitabon matlangan ni tatang yaw Susan. Wan nga rod na naindang. Awanan ti puyat. Aga sa mga minta nagbayag ti pan nakalamay na ngay. Dandanin sa dua a Domingo. Wan anana, takasano, inuray mi pa'y ngamin asimang patikabsat na ijay abroad. Sumalagayam De, nagastusan kayo iti hustaw. Nabayag ti pan nakalamay day di tatangyaw. Wan nana, ngam nabawi mi matlaang. Taado tinangtad iti abuloy. Aya? Tano bumayag ti lamay, umadumot gayam ti maurno nga abuloy, nana. Ay, kastaya. Manungay matinauroryo nga abuloy. Nawadwad anana. Basta ad-ado nga amang ti abuloy ngam tinagastos mi ang nagpalamay. Kumusta ngay ni Nanang, Layda? Nakapsot nga ruden manang. Kalaat mo't akim mapsutan. Makapanganpay wano saanan. Wan, nga masapol alugaw. Wano maiblender ti kanan na. Tamarigatanan nga agtilmon. Ay, kastaya. Makasaupay? Saan nga ruden manang? Marigatan pa yun nga agsao. Ay, dandani nga rod ti apit na na. Sa bagay, baketan ni Nanang. Ipanminto ija ospital manang.
Bareng pumigsapay. Ipan nyo pa'y laang, gastos manain. Kat anya nga rod, ano san tayo basta agimbag pa'y ni nanang. Ay na, palubusan tayon ni nanang. No kayat nantagin na. Alay, palubusan yawn, tabakutan. Tinasaya at alak man kay Deja Balay. Tasyak mo ti mga sikaso kang kuwana. Na kami iti asawak. Kunak nga ipa-ospital mi kumapay manang. Ay sanan, siyak tun ti mang ipa-ospital kang kuwana. Kaya't kumat nga si kasuan ni nanang. Sigurado ka, manang. Wan, kababain mo't kan ka. Ano si kakanayon ti mga sasikaso kan kuwana? Makitinulong akmat, Layda. Isoayawid kun ni nanang. Itaman pa yan nagdisnudo ni Auntie Layda ang mga sikaso kan ni Apong, nanang? Wan nga rod, itatanakapsutan sa kundi disnudo amang taripato kini apong yo. Bayan tayo latan, ha? Taamang ano gumura manan no saan na mapagbigyan. Nagadunto man na sa unan. Wan sana bali ta indak to sarsarong karan ni nanang. Siguradwak no nasaya at mutlati kasasaad na ijay balay daantim nga indang. Masikasom nga raw ni nanang indang. Wan, duwata mga sikaso kan kuwana. Amumay ta makumiko makijitala on tanay panagraraip manay. Wan ka de gurdo. Danag munaya. Siyak ti makammo kan ni nanang. Apay pa lang amin nga nalam dito balay. Kit nagsaya at ikasasaad na di balay nakabagis mau. Dandani nga ron matayon. Dandani matayan kahit anya kumaita. Kahit kayat ko nga ipapas sa ati mga sikasukan ko na tadandani ka nga ron ti apinan. Malangarod Asikaswa manaimbang. Di mo baybayan ni nanang. Tanay nakapsutay. Asikaswam iti hustaw. Kumusta ni nanang manang indang? Ay kakasta nakapsutlat ta. Apay no ipantayo ija ospital. Agimbag pa'y siguro no mapaagasan. Bakutan ni nanang, Layda. Kayat nakanuntagin na. Di na maila kayat ti maipan ni ospital. Kasimot nga rod tilangan nakapsut. Kat gastusam laki di pan mo no kaya mo, Layda. Aggudwata iti magastos amanang. Ay na, sana pa nang ibuy-boy ngam adun ti gastos ko kaninanang. Kunak mo't ngamin nga alaon mi manen ijay balay. Ngam di mo mo't kayat. Inalam mo't ngamin ijay balay. Kat sigod nga ijay ti ayan na. Kat kayat ko nga ron mo't nga asikaswan, tani bakutan. Dandanin ti apit na. Agbiag pa'y ni nanang itinapaot, basta mapaagasan. Sana ang tabakutan. Nakapso nga rodan. Dinan ka ba lang ti bagina? Kaya nan tagina na. No di mo masangot ti mga sikaso kin ni nanang, alaak ijay balay. Ay saan? No kaano akim mapso ni nanang samo kundi alaan. Madimot ati kasta. Anya kumatidakas iti dayta. Mayat kit di tamatulungan ka ang mga sikaso kin ni nanang, manang. Basta agtalinad ni nanang dito'y balay. Indang, pinakanmaw ni nanang. Saan pa ilakay? Ni anyat kukum ngay. Inkapakanunin aldawain. Mabisin nga taaya. Nagloko kan. Mabisin lakit di at aldawain. Nalabas ti bisinan. Sapay jakpay nakaluto iti lugaw akanan na. Kat anyat inararamid mo ngay. Imbes ati kanan ni nanang tinumiro uno ang asikasuam. Saan may no jak ipalagip di mon sapay pakanunain. Ada nga rod na panak. Kasangsang pagkaw. Una emet ngamin ti mapan makikarkaruba. Imbes sa bantayam ni nanang. Di mo pwede gusto na ta sukatam kumamay. Pati daya perna di mo pa suksukatan. Disikan ti mang sukat no kaya mau. Makitam ti kastang aramin mau. Inalalam pa lang amin ijibalay na kabagis mau. No baybay amet lagayam. Isublaim ijibalay na kabagis mau.
Napiyay dyan ta maasikaso daan na imbag. Saanan, tadandani mo lat apit nan. Masapula dito'y balay ti pagbugsutan ni nanang. Kat dito'y mutta na malamayan. Tapno dito'y ti papanandag iti makilamay. Ay unay kan. Si bibiyag pala ni nanang ang nagitan ti ibagbagam. Ay na, di tanto mo lat turong na gurdo. Papanan na ngay no di matay. Amin tayo mo't kat matay. Una, gamit ti kasta panagsasaom. Kaslayap apuram ti ipapatay ti inam. Oray ata bakatan. Ay na, di tanto mo lat turong na kuna manan. Rogyam katagpakayon tapno adan tumaramat intun lamay na. Na, Agpartitay tulay ti may sa baboy. Mamidwatay lang agpakanan niya. First night kan last night lang. ha? Agpakapitay tulaangan inton katengtengaan ti lamay, lakay. Lakay, di magasak itay iji balay daan tim nga indang. Kinitak ni apong bakit kat ay na, nagbangsit itayan ti dana. Anya? Nagrugit ti bado ni apong, kanabasbasa ti dana. Ni, apay ngay? Baybay andan samat ti jayan. Alangan tayo laangan ni apong dito'y balay, lakay. Ang mga nusanda ang mga sikaso ijay. Naimbag dito'y at aduta yung agsisinublat ang mga sikaso kankwana. Sige, takasaritak tuman ni nanang. Tain kam alaan niya apo nga balay daante. Di mon samot maasikason nin anang manang indang. Yawid min ijay balay, taamangan nubisi ka. Masangok! Diyo ka di pa kadanagan ni nanang takabalak mga sikaswan. Apay nga rod nagdungrit ngay. Nagbangsit pa'y dito'y pagididaan na. Madlaw asaan amadaldalusan ti iddana. Italaang dayta. Naranaam lang nga jak pa'y nakadalos. Ngam kanayon ko adalosan ti pagididaan na. Kanayon ko pa'y asukatan ti bado na Kan kanayon ko apakanan. Ay, jak mamati manang. Ado ti mangibagbaga adi mo asikaswan ni nanang. Taado ti makakitkita iti sitwasyon na. Iso apasensya kan manang. Nga maasyanak ngamin kin ni nanang. Apay, awan pa nagtalog mo kanyak, Layda. Jak amaw ti mga sikaso iti bakit. Ha? Nagalas ti ugali yaw. Wine, ambawk, baknang kayaw. Nakurapay kami laeng. Basit ti balay may. Sana kasi ti balay ang mansyon. Ang amoray basit ti balay may jak baybayan ni nanang. Alaki din, agawid kan, Layda. Di ka pala impaawid ni nanang, ta di mo mutla maasikasaw. Di ka pa'y mailutwan iti kanin na. Sursurando ka may, tila papanam. Pampanawam ta inam, kat amom lang arod na nakapsutain. May saka mo alaklakayan. Di ka man makibibiyang, tasan mo mo't ananang timasagnan. Na, talaga abalinswag ti panagpampanunot mau, indang. Indang, inkakita ni nanang, saan samot tin ngagang angas? Natayan. Wan samot, di mo't agang angasan. Wano itaray ta iji ospital. Ay, sanan. Napangarudan pag subliyang pailaan. Ha? Ikot anya nga ro taramidin ta. Inkayaban di kabsat mo na, ta ipagkaambom ti papanawon ni nanang. Wano awaga mo no isaw. Pakawanundak nanang. Nauyos ti angas yung awa na kitisibay. Kasanungay, Layda, natayan ni nanang. Dito'y balayan na, ti pakalamayan na, ta dito'y mo tinagbugsutan na. Ijay balay latta kuman, tanalawlawa ijay manang. Tapno naway at ipakalamayan na. Wan, amok, dakkel, di balayaw, basit ti balay may. Iso nga ibain niyo ti balay may. Naisa na kasta manang. Tipon Grabe kayo, mate. Gaputabak nang kayo, kastan ti pa nagsasauyaw. Bakit? Di mo ikan iti maday akay papanan ti imbaga ni ipag. Husto mati kunana. May mayat no iji balay na ti pakalamayan ni nanang. Tanaway-way nga adayo ijay. Sana kas dito'y balay nagbasit lang arodain. Nagipot pa'y ti arubayan. Awan pagyanan ti makilamay. Basta dito'y balay ti pakalamayan ni nanang.
Siyak ti matungpal, ta siyak ti inauna. Ala, baybay antayon no kasta ti kayat niya anti ama pasamak nanang. Mangted taylatan ay titulong tayo kanakwada. Ala nga Rod, intay makitsyenda. Tagumatang tayo iti maaramat iti lamay ni nanang. Gumatang tayo iti masapsapol para iti panakalamay ni apong yu anak ko. Sige, tayo saganak tilugan. Ante, gimatang kami ti adu a kape, asukar, gatas, tinapay, ken daduma pa yung masapsapol iti kusina. Ay ka, nasaya at nga rod ano kasta. Aywan, gimatang kayo iti masida. Wanante, kumpleto, pati Ricardo. Nala, anusan nyo pa'y latag gastos atanay, awa mo makukwartamay. Naimbagla kada kayo at aba nang kayaw. Sana kas kada kami ang nakurapay kami laang. Saan kami matabak nang, ante? Kaya't mila ti tumulong. Tamay may sa tayo mo't nga rod na pamilya. Layda, uray di ka agkara umay dito'y balay. Di ka madanagan tadda kami mo't iti asawa kamang bantay iti bangkay ni nanang. Kaya't ko abantayan ni nanang manang. Mapuyatan ka, mabannog ka pa'y. Aginana ka kidi. Umay kan tulangan inton last night na. Kaano aya nga itabon tayo ni nanang manang? Di tayo pala pagsasaritaan ti tabon, tanay katay na pailaan. Di pala pan nakalamay na ati panunutan tayo. Pasensya kayon Susan, balasang ko ay na. Awan may pasangok ka merienda. Kapilaang ati may pasangok kada kayong may makilamay. Okay lang, nana. Di da kang pakadanagan. Tasaan mat aday ta merienda ti imayan mi dito'y lamayan. Umay kami makipagrik na. Awam mo ngamin makukwarta may. Adama ba nangakabsat ko ngam di da maagipurwak iti kinabak nang da. Ha? Sige, tamang tudak ititulong ko, nana. Sabali pa'y tiitad ko nga abuloy ko. Awatin nyo to'y 1,000. Tanaimbagla paggatang nyo iti masapsapol nyo dito'y lamayan. Ay na, ay agyaman ak Susan. Anya daytoy ngay. Abuloy mo, wano. Tulong ko day tanana. Sabali pa'y tiitad ko nga abuloy ko. Ay, agyaman ak nga rod no kasta balasang ko. Ay na, nagsaya at kayo akakaruba. Managtulong kayo. Kahit anwam nga raw dagiti gatangan da kabagis mo. No di mo ipasango ka dagiti umay makilamay. Nagano dagiti ginatang da nga abasto para itilamay. Bye-bye am dagijay. Tasan mo tamabangles. Kan nakarep mo dagijay masida. Napumpun nun ti ref. Tadi mo mo't ipakan ka dagiti makilamay. Parti dagiti gatas nakadulain. Dagiti tinapay. Amang ano ag-expire dagiti ayain. Saan? Kinitak ti expiry date na. Mabayag pa'y. Di kalaagbain iti kastangar aramidam. Tiyam mo da kabagis mo. Naibusan ti inted da nga abastaw. Ang di daam mo ang nakadulin gayam. Di ka kagyaman ta na diskarte to asawam. Amok tararamidag. Di kag pampanuno malaklakayan. Di mo nga minamot ag diskarte. Kapoy ka. Na, Kaano ngay ama ipumpun ni nanang manang indang, makalawasan ang malamlamayan. Nabayag sa una yun day tamanang, itabon tayon san. Ay san? Urayan tayo pa nininang ko. Ako mari na ija Amerika. Ha, apay, agawid ka no ay amanang. Wen ka no nga road. Urayan tayo. Ta sumangput into no maya lawas. Naimbag ano makabiyahe pa'y, kat sigurado abakutan, takatauban na laki din ni nanang. Napigsapay dayjay. Kan sana madlaw abakit una yun. Ta naparagsit abakit. Natarake. Iso akaslasaan na bumakbakit. Anya, Iso ayuray tayon takababain mat. Sa paimbaga na nga urayan tayaw. Bisprin nga min ni nanang dayja kumari na kahit.
Iso alamayan tayo pa ni Nanang. Taurayan tayo jay taga-Amerika, kumari na. Kat, sumangpot nga tantay kumari niya apong nga agapoy sa Amerika, lakay. Ay na, napospon ka no, mati panagawid na. Inton maminsan ka no man na Domingo. Anya? Kasanon nga niya apong. Itabon tayo ka din? Saan ka no pa'y mat? Taurayan tayo asumangpot ya bispren na manipod Amerika. Ay, may extend nga ron manan at ilamay no kasta. Kapilitan bakit? Papa namin dang, takasukat ka Mike. Mapanak man ijay stasyon ti radyo tay nakagpanawagan. Ipanawagan ko man ti pan nakatay ni Nanang. Adda nga min dagitay kakabagyan na itinagapon na lugar ka. Kan dagitay gagayem na ijay na duma-duma a lugar. Gagayem na. Naimbag no si bibiyag pa dagita gagayem na. Kadagi dyan nakda. Anya tamom ngay no agi pauit day tabuloy da. Anya? Pasig abak nang dagitay gagayem ni Nanang. Isodak kalakit di titad da nga buloy. No mamwanda na tayan. Sige, mapanak kung tani aldawan. Tonton! Ay na, naimbag ta nakita ka dito ili ading ko. Nay manang indang. Da kayo mo't gayam na ita. Kumusta? Ay, kastoy ay na, mano adi ka, dadi tayo nagkikita. Ay, may natayan kami ading ko. Natayan ni Nanang me. Ay kastaya. Makipaglalingit ak amanang. Ay, agyamanak. Pakibagam tumang ngarod ka ni Nanang mo. Tanatayan ti bespren na. Nabayagan anatay ni Nanang me, manang. Anya? Ay, natayan na ya. Diyak pa'y naamuan na natay gaya man. Una, adayumod ngamin na lugar ti ayan me. Nagsakit ngamin. Ay, kasta aya. Kunak no nabiyag pa'y. Ta dumawatak ko maiti abuloy na. Ay siya kung timangtin manang. Antoy ti sangaribo. Pasensya kayo na. Day talang timaited ko. Ay na, dakkalaban nagdaytuyan, ading ko. Agyamanak, Nay, bilangan man ang tabuloy bakit? Di ka lang makaidid na. Minigat abilangam na ita. Kit-kita kano manay nayunan mo't laang. Kaniidulin ko adagos ti mauror ta mga nukautenda. Itabon tayaw ni Nanang. Nabayagan na malamlamayan. Di mo ko na ayabot mo iti makabulan. Kaawampay nga ron tegayam na nga gapo eja Amerika. Di tayon urayon. Namin anon anapospon. Las tugmon samat tapno mayatid duglaang ti lamay. Kat mayatid dugmat ti panagurur mo iti abulay. Agdal na ka mamat. Saan man ati lalawlawatam? Into na damakangagkan ka kababain. Talaga nakababain ti kastangar aramida mindang. Pati dagitay itid da amasida kan bisbiskwit iduldulin mo. Imbis nga ipakan mo kadagiti umay makilamay. Ay na, nagbabak nang mula dagiti umay makilamlamay. Diagbalon da, no kaya da? Ha? Amuda mo ti sitwasyon tayo ti biyag. Nakurapay talaan. Kan may saan mga umay agmeryenda ti gagaraan da ditoy. Umay da makipagrig na. Makilamay da, lakay. Gurdo, lakay agring ka man. Uy, Gurdo. Apay ay indang. Anay ko, diyan ka balanan ti sakit ti tiyan ko. Marika, tanak nga gangas. Maulawak pa yun. Grabe ti sakina. Apay, anyat kinkinan mo aya. Yado, ate kingkinan ko. Aglalaok. Ay na, nagsakit na talagan. Maulawak kon. Agpurawan ti panaghitak. Ala, itaray na kalangan iti ospital. Anyat ko na ti doktor ngay, Gordo. Masapul ka na maopira ka. Ado kanon ti bataom, kat masapul na maopira ka. Anya, kasanon nga ti lamay ni Nanang. Paitabon tayon.
Tapno maasikaso ka dito ospital. Tanay, makonfine kan. Gordo, bantayam di abuloy Ang mga nutakawan da. Ay na, agngangabit kan patay ngam day tapay la abulaw iti pampanunutam. Diyo pa itabon ni nanang. Iso pa iti maurur nga abuloy. Ado pa iti umay makilamay. Alang arod unaam ni nanang. Maitabon kan taon ngam di pala na itabon ni nanang. Katagpasumat. Ay, Anyat kayat mau. Asinaw, ti una kada kayo kaninanang ang maitabon. ni nanang, siyempre. Paitabon tayo nga roda ni nanang. Tano siyak ti masuraw. Jak umay dito ospital kat makamukan ang mga sikaso iti bagbagim di taoy. Ala, di ka madanagan. Ta saan kami abumingay iti abuloy, manang. Ipabusoy mi kan, takas tamat tanti sa Adam. Wen nga roda, nagdakkel magayam ti kasapulan para iti pan nakauperak. Isun ati tulong mi kan ka, manang. Diyay na urur nga abuloy. Damag ko adakkel kano tinaurur akwarta iti pan nakalamay day dinanang ka. Rombang la asyak ti papanante abuloy. Tabalay may tinakalamayan na. Wen, kukam amin. Tanaimbag la pagpaagas mo, manang. Yang ay, naragsak kay ti kasta nagbanagam. Gordaw. Apay di kagbalaw indang. Nga amangan nuga po iti kinaagum mau iso anapasamak ken katikasta. Malaksid kadagiti bato di tatsan mau. Adda pay sa balay asakit mau. Nangataw ti blood sugar mau. High blood ka. Ken adda kano bato iti kidney. Ken adda fatty liver mau. Apay ngay. Agkakanat mo ti sakit ko, gordo. Inagumam ti abulaw ngem kurang pay gayam apagagas mau. Kabut-buteng ngamen ti agag-agaw tanarigat ti makarma. Nakarma ak nga taaya, gordo. Tapi akala at timpwar dagita saksakit ko. Ay, tsaka mau. Ngem pagpampanunutam daytan indang. Sapay ko maamiris mo dagiti biddaut nga aramin mau. Agbabawi ka, ket agbalbaliw ka, bareng maagasan ka pa ay. Tatang. Day, apay agsangsagit ka nga imbay dito'y balay dani ka. Jay anak yu Saan man na nagawawi dun? Talo aldawan. Kat ada na kay baga kanyak nga ada kanusar sarungkaran na babae. Ada chicks dyan anak yu tatang. Ayo, na hindi dyan lalaki. Feeling barunto, madadya nga anak ko. Awagan nyo man. Barang sungbatan na kayo. Tanusyak di na sungbatan ti awag ko. Mala, bayam tawagak to balasang ko. Inlalang amin ni nanang yun ti silpon me. Awagak to, no sumangpad ni nanang yan. Di kan palubusan nga agawi, Drico. Dito'y kandagos ko nga agnaan. Ikit na sikat makamuha, Luisa. Ang awan mo trabaho, awan pang biyag ko kin ka. Di ka madanagan. Siyak ti makamu iti amin. Adda trabaho. Iso asyak ti makamu iti daita. Ay na, agyaman na nga ron. Pasensya ka na. Diyak mo't ngawin maura yung tawag ti agency mi para abroad. Ngam, naka-apply kan? Wala. Naipasak amin na napapilis kan kasapulan. Diyan laawag na tururaya kon. Gut, kasanon no adda ka ni Jay abroad. Ang mga no malipatan nakton. Ang mga no isukat nakton. Saan? Sikan, di mauding ayat ko. Kat, nakasarita mon ka asawam. Imbagamon asaanan amang namnamakan ka. Saan ba eh? Itat kong to no madamdama. Diyak kaya takasarita. Iso at eksakto latan. Saan ba sa sungsungbatan ti anak ta ti awag ko kinkwana bakit? Nay, apay ngay.
Una yan day dya tao. Gaputawan anak daken ni Danica. Kaslam baron nga gasasta. Agawid no kay kaya na. Saan no saan? Wal nga rod Mangibabay na diyang anak mo. Di lamas yan kinidani ka manugang ta. Kanayong agsangit. Lanya pala ti sa pulon na itasawa na Kat nasingput-but ni dani ka. Nagagod pang agtrabaho. Ay, jak amuman iti day dya tao. Awa ka man manan takasaritam. Bagbagam. Pagawitam. Torurayan dya sawa na. Hello, Nanang. Apay nga italasong batam tiyawag may. Apay ayan mau. Apay di ka malagawid ang rekaw. Diyak agawid ang Nanang. Pakibagayon to ni Dani ka at di nanamnaman ti panagawid ko. Apay, anyat mapaspasama kan kaya. Kanagpaysoya nga da kano sa balya babae ka dundundam. Huwag Nanang. Diyak ilibak. Nailawan akon. Isotak darakon. Tama nga no anya teramidon ti babae kanyak no panawak. Kahit kasano ni Dani kang asawam ngay. Kastalaka-lakanakan kan, di pa nang isukat mo kang kwana. Awan ikamat ni Dani ka kanyak Nanang. Tasaan kami mo't nagkasar. Oray pay, manunatawan na nagdan na kayo. Adapay bukod dya balayan. Kandi mo tada nagsasaritaan tayo ngagkasar kayo no mayatawan. Saan Nanang? Basta sinakon ni Dani ka, tadya ko nayayatan. Uray ko kuhanan di balay may. Nupay dua kami anang ipundan iti dayjay. Itid kun kuhanan Nanang. Agawid ka ki, din. Saan nga ro din Nanang? Sige. Tani, at dapat aramidag. Bye. Adto yan ti sabon nagat-gatangam, Dani ka kaanakan. Agyaman nak anti. Ato'y matibayad ko. Kat, kumusta kan nga'y kaanakan? Nakamove on kan? Nalipata maunti inarami jay asawam kun ka. Ay, medyo anti. Makaliplipat akmatan. At least saan na nakas itisigod at jak maipangpanganan ti inaramid na. Ngamita, medyo maagagasan mo basit ang tiriknak. Una, masapol a panunutom mo ti bagim ita kaanakan. Baybay amon da jari ko. Lipata mo. Talinipat na kamuteng, Dani ka. Anay ko, nagsakit una yung tichan ko, Luisa. Diyan kon kabalan ti sakit na. Apa yan ngay? Anyat kinkinan mo ay Awan mo, diyak ba't nagmerindan? Ta nagsakit pa ilay dagsapa na ito eh. Kasano nga rod ngay? Inak gumatang iti agas. Nagtumara ko ni Taga sa para sakit ti tiyan. Nga mawalat masabol sa maospitalak, Luisa. Anya, kasano nga ta? Sapay nagastos ko yung nabatbati ang kwarta. Adda nang igatangak. Mataya ko ni tinakaro sakit na, Luisa. Kasyan na ko nga. Wala, mabita nga rod tagrupata. Papantay ki ospital. Anyat ko na ti Dr. Luisa. Masapul ka no ama opera ka. Operaan dati aprom, taado ti batuna. Anya, manukano nga iti magastos. Dakil Ay, problema no pangalaak iti kwarta. Pasensya ka, Luisa. Sana bale. Tanong makaaburudak to. Ikan kanto iti ado akwartam. Si kanto ti pangipaw itak iti swildok. Awan nga rod gastusan ta, tanin ni awan kwarta. Awag aglagan na kiti tatakil ko. Tamangipaw ita iti kwarta. Sapay jak masangot ti mga sikasukan ka. Tabi si ak iti trabaho. Jak mabalin ti aglangan. Ah? Agawid kan sapay lang ang igibalay yuri ko. Sana bale, tanakatumar ka matan iti para ut-ut. Kan imbagak iti doktor, asaan adito iti pagpa-operaam. Imbagak nga ijay lugar yo. Anya? Di ka madanagan tay tulod ka. Mangarkilaak iti pangiluganak kan ka. Tapno saan ka amarigatan nga agbiyahe. Angay na itulod kan dito ospital, agawid ak matantani, agtrabaho ak pay nubikan. As ino nga iti kaduak dito ospital, Luisa.
Kaano kang agsubli dito eh? Saan ako nga agsubli dito Rico? Anya, apay ngay. Diyak kaya ti agasikaso iti masakit. Iso nga agsinatan. Iso nga awagam dagiti dadakkel mo. Ta iso dati umay mga sikaso kan ka dito ospital. Anya, Hello, Rico! Nakaawag ka mo. Kumusta kan? Agawid kan? wala lang. Iso na lang ta nagdiretso ako dito ospital. Apay nga da ka dita? Nagpa-confine nak. Tama-opera nga nang. Umay kayo kuma dito ospital dito lugar tayo. Pakibagayo kini Danica ta umay ditoy. Mabay na ka mangawagin ko na. Apay, anyat sakit mo aya. Apay ang maopera ka. Dito itong tipang ibagaak. Tamabanugak ng agsao. Basta urahin kayo. Bye. Sige, sige. Bye, anak ko. Umay kami. No kasta? At di hospital ni Rico, tatang? Wen, Danica. Katno kayat mo. Sumurot ka na kamay. Tapagurahin mi yung tricycle kay narkilamay. Apay, saan nakadwa ti babae na ijay? Kuna naman ngagmay-may sa. Awan ka no kadwa na. Isong ayaban na kami. Ipapayab na kapay nga raw. Tamabayin ka no ang mga awagan ka. Malangarod tagrubwatak tatang. Apagiso, awan trabaho kita ta day off ko. Ang yaman nagtaymay ka, Danica. Kasapulan ka kayam. Iso pakawanan na kuma. Apay, ayan jay babae. Di na kasi kaswan aya. Nagsina kami. Dak kaya atin na jay. Agsubli akan ka, Danica asawag. Usapay kumata mapakawan na. Pagbabawiyak ti parang panaw ko kan ka. Apaman nga gimbagak. Sulnitak ti nagbasulan kan nagkurangag kan ka, Danica. Kat nalpasan ti operasyon ni Rico kaanakan. Wan auntie, sinublatan nak ni nanang anang bantay kan kwa na. Ta sumrekak pa iti trabaho. Apay ngay nga iti agsakit. Binaybayan mo ti babae na. Wan nga rod Masyanak mo ngamin kan ni Rico auntie. Ure kaskasano, adama lat ta panagayat ko kan kwa na. Kan ado atawan ti nagkadwaan mi. Nagsingpet ka ngamin, Danica. No sabali lang nga asawa ti agsaad iti biyang mo akit. Pagan-ano da ko mga awaten manen ni Rico ngay. Iso aswerte ni Rico. Takasken ka tinagbalin nga asawa na. Rumor ka ditan ni Rico dito ospital bakit? Wan lakay, inawagak matan ni Danica. Paumay ka nun ta si kaswan na tibil ti anak ta. Naimbaglagan. Tanasingpet ni Danica. Kalpasan ti panang pasakit bukan ko na Rico. Sidadaan lang ta amang tulong kan ka. Datang, iso ang pagpampanunutam na ita anak ko. Agyaman ka. Ta pinakawan na katasawam. Katisupay ti agastaw sa ti panaka-hospital mo. Manmanaw, tigas na nga asawa. Kaya mo ulitin tinaramid mo, ha? Uwan, tatang. Talaga saan na maulit pa ito, Jay? Agyaman na kiti panangawat mo man ang kanyak dito'y balay, Danica. Amom at analok ng ti panagpuspusok, Rico. Kan amom no kasano ti panangipatag ko kan ka. Agyaman ak, Danica. Basta ikarim adimon ulitan ti inaramid mo Uwan. Promise. Sana na maulit pa. Katagyaman akmanan, tanapakawan kan inawat nakmanan dito'y balay ta, Danica. Kumustan tirik nam, Rico? Mayatan na. Napigsakon. Nasayat nga rod no kasta. Aywan, kumusta gaya mo ti ap-applya medya abroad? Awan pa yung arot na. Yak mauray tawag dan. Iso nga agaplayak man lay ti trabahon. Kat, adakan ka dayta. Pag-applyam nga iti trabaho. Ijay lugar ti gayam ko nanang. Ada trabaho pang isirkan na kanyak ijay. Bayaw na kanong amin ti manager iti dadya kumpanya.
kat mabalin na nga i-rekomenda. Sa dino ang lugar day tangay. Asidag ditoy. Medyo adayon anang. 7 nga oras di biyahe. Adayo ah. Ay, di pa nawam ta sawam ditoy. Kapilitan ananang. Ta nagrigat mo ti agaplay ti trabaho dito eh. Iso ano sa dino ti ayan ti trabaho, iso ti papanak. Sika ti kabarbaro nga driver itoy. Awan ma'am. Ay, umakaman nga rod tane. Awan pa ije janitor. Tulungan nakman nga mangbagkat ije karton ije budiga ta nagdagsan mat ngamin. Uwan ma'am. Ita ka din? Katuan ah. Alang nga ngayon tun umay nga taon pa laang. Tadtala, siyempre. Tiyamok at suplada ka, madam. Saan mo't gayam? Nagsingpit ka gayam. Ta inlibrinak pa, nagmirinda dito gandin. Pagkam kamalandak nga ron nga suplada, ngamhaan, nasiyang patak, style lang ti pa nagsasaok ti kasjay. Kat namsukan aya, mga kapay agorder kapay ti kayat mo nga kanan. Siyak ti mang bayad. Nabsuga kon, madam. Hanak man nga awag-awagan iti madam. Lucia kunam lang kanya kun. Ay, katuan na, ano kasta ti kayat mo, Lucia? Hangka pa nga nagsweldo, iso nga ilibre ka man. Ilibre ka manan iti merienda kan kanam inton bigat. Papanamdani ka, kanayon kamutin arumwar. Kunak man no nag-resign kan iti trabaho. Ay, uwananti, nag-resign akon. Nabayagan manipod nagaplayak para abroad. No kasta, pinatuloy mo, ti kunam apa nag-apply mo. Uwananti, kat umadanin ti flight ko. Ay, kasta aya. Ay, katagan-anad ka nga ron iti panag-abroad mo, kaanakan. Ni Apo Diyos, ti kanayon amang tarabay kan ka, balasang kao. San sapay mo't anagaw-awid di asawa, manipod na pan nagtrabaho iti sabali a lugar, dani ka. Busy ka no iti trabaho na, auntie. Saan ka no ang makapakada nga agawin? Tawan ka sinublat na, kas driver iti kumpanya pagpapaayan na. Kasta aya, ngam kanayon mo't lang nga umawag kan ka. Sagpaminsan tabisi ka nga rod, auntie. Anya, uray rabi busy. Apay, pati rabi agtrab-trabaho. No mabanog siguro na ka. Diretso turo ka, auntie. Ayan nga tis wildumre ko. Taydulin ko. Ha? Hangkang agmulagat. Hangkang nga. Adda karbungak nga mang ala iti swildom. Tasyak tagbaybayad iti boarding house ta. Makipagnanaat ka lang kanyak. Pinagyan ka nga ro iti libre itoy. Sige. Itad ko kang katiswildok, Lucia. Kathaan ka nga agawawin ijayan ta sawam Takunam nga siyak tantilab mo. Tidan na am. Kat kunam pa nga sinaamon dya asawam. Kunam pa nga siyak ti kasar mo. Uwan, Lucia. Promise. Sika nga mintara paap ko nga agbalin nga inadagiti agbalin tong anak ko. Sige, itad mo nga rodan ti sweldo ang kanyak, tapno maidulin ko matanan. Umayak man, tatang. Apay mo rin nagsangsangit ka nga imbay dito'y balay dane ka. Mala, sumrak ka. Umay ko ipabasa to nagatidog at chat ni Rico nga nakyo kanya. Apay, anyat inchat na ya. Sa pinadadaal ta ay glass ka. Napan pala impariper ni nanang yaw, diyak makabasa. Denggan nyo tayo basak. Nala, sige, basaman. Danica, umuna iti amin. Kaya't ko tagkit daw iti pamakawan kan ka. Ngamin, nagbaawan ti panagayat ko kan ka. Aglinipatan, kat sumapol kan iti sabali nga sawaam. Tanakasapul akon iti kasukat mo dito'y lugar nga yan ko.
Nagsakit ti barukong ko, tatang. Diyak ka ba ila nabasaan ti tuloy nan? Lukas ta? At naman babae na di arikong? Wan, kitagdandan nada ka nun. Isumat la sana na nagawawid. Kan nagpawpawit iti sweldo na. At damat kaya man sa bali nga asawa na iti lugar nga yan na. Ay, nagloko ba't na yung taon? Kunak man no nagbalbaliwan. Ay, sinublian naman matang di sigod karamid na. Ay na, saan gaglak-lakam na yung anak me? Maulaw aklo siya. Diyak sumunod di trabaho ko. Diyak kabailan ti bagay. Ni, apay ngay. Han ka pala nga nag-imbag. Kunak man no na imbagan kan. Ulaw mo matanan nga kan kanayunan. Una ron. Tiyamo agad manog ko lang. Saan matamay kat ti panagulaw ko. Kan medyo marigatan ako pa yung agangis no daduma. Hagkakapsota ka kanayon. Ay, yung ka nga ro nagpa-doktor ah. Ay. Kuyugan ka no bigat, awan trabaho no bigat. Apay nga kas dyan ti resulta dagiti laboratories ko lo siya. Kat iso nga ro matirimuar nga resulta. Ado, ti aga samid tabagim. Ada pa kano sakit mo iti puso. Kan pati kidney kan liver mo. Ada gayam tamanan. Iso nga agas ka kano. Yak mahaklon day talo siya. Ay, masapol ka no nga ag-inana ka. Hangka pa ilang ka no nga ag-trabaho. Kung na doktor. Taag-agas ka kano. Kasano pa itan. Yak makatrabahon. Kababain mo't kin galo siya. Ay, awagam adag parents mo. Ibagam ti may papan iti data nga sakit mo nga nakadado. Kan agpasabat ka kanya data itulod ka terminal niya. Ah, Mabuti nga kami nga mga ewan kanyam. Baka nga'y matay ka. Ay, baka siyak pa ti pabasulan da. Iso nga agawit kalangan. Tay di balayo ti pagpaagasam niya. Ha? Rico? siya nga ron Danica. Kumusta ka? Nasaya at mat. Ala, sumrak ka. Ay, da kayo magayam tatang. Sumrak kayo. Idagas ko lang diri ko. Tapos sinabot ko yung terminal. Dito yung mati kahit napagdiretsuan. Iso ang kinuyog ko na. Ay, ala, umay kayo nga rod. Sabay ko ma, tamaawat na kumaning agsubli dito yung balay Danica. At dapat siguro karbagak dito eh. Tadwata nang ipundar iti na ito eh. Una, amok day tariko. Kat di ka madanagan. Jack ipaidam ti panagnaid mo manan dito eh. Nawaya ka latang agnaad dito balay, Rico. Ay na, agyaman ak Danica. Ay, nasaya at matatap na da mga sikaso dito balay tan eh. Pumanaw akon iti mabiit. Papanam Danica. Aga broda kon. Iso asikan ti makaam mo dito balay, Rico. Kahit nawaga mo ni Danica, anak ko. Wala nang dinamag ko. No silo dyan lalaki ang kadwa na iti profile picture na. Kahit anyat ko na anangay. Asino ka no dayjay? Nobyo na ka no dyan, bro nanang. Aniya? Talagang awanin na mag-inasawak nanang. Lilipat na ko na namin pinsan malipot ang dali dyan, bro. Ay, kabasol mo matlaeng ha. Nagbaaw siguro ati pa nagayat na ken ka. Nasaan mo't lang amin anam na minsan a pinasakitam. Imparupam, ti pa nang liplipot mo kan kuana. Sa itata masakit kan, saka kundi sublimanan kan kuana. Awanan, naladawan tamin anak ko. Wala nang aklo nang basol ko tamin. Ay, anyan.
Ayan nga, dagita babae anang isukatam kang kuwan na iday. Numasakit ka, sanda ka magtanapagan, ano? Nabiris ko, nagitibindot ko lanang. Igaman yan. Nalatang si amin. Ang kakanat pa yung tidimting ang sakit kanya. Ay, alakaan niya nga raw talaga, kasta. Agpapigsa ka, ah. Agagas ka. Kat dawatam titulong ni Apo Diyos. Ta isulaan ti kabilga na doktor amang paimbagkan ka. Iti kasta sitwasyon mo.